Silly, silly, oh, silly, silly,
Tama. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Olha tu é de silafia. Mato amatana, malumato fayuma. Mato tunai, malumato no foi lalo. Hallelujah. Eti silafio, mato tangatsa ileso. Hallelujah. Malumato tuanai, malumato lumanai. Leli eti silafia. Hallelujah. Tai mai le soi fua maleola. Mato mawale ne yaso le li ie pa opopo. Ia yaso. Ia ole soi fua tamata ia se ola I lau au au na le tua. Pa tai tele ai le noto le nei tai au le li ie lo wanga le le. Wasa moe po yo tamata le nei tua le lalo langi. Hallelujah. Kau mato iai pa titono ngai wenga. Evi ia lau fio le tua. Mato to iai le nei tai au foe mai ati oe. Evi ia lo alofa. Malo wanga le le tua. Batai le li ia le oso mai o le lai le nei tai au. Le li ia o le lau lo wami o tonu. Ia e lungo le nei lalangi ma le nei fonga ele le tua. Wala au le nei tai au whaafitai tele, whaafitai tele tama. Ia manua mata mofie. Mawhai ai ona mātou lau lua sila whae lunga o penga ta whae langi. Mātou te whiwha soa i le areto ma le waina o lau upu le tua. Hallelujah, awao mātou tangata. Whale tonu, o mātou tangata whaatau waa leli ie. Tau mawhai mo oelo mātou tama. Wautele nei tai au le ali ie. Hallelujah. Ia mātou te. Atau mawha oelo lava vi inga. Tau te ipo ipu tau te amo awa. Atau mawha oe ta mai lo lava vi inga. Alo whama nei tai au le ali ie. Nā koe se upo mwhaio na wha asoe lau au au na lea tua. Ta mai a oa oe a oa I wha atonu ai lau au au na. Ia I pise loto lea tua e manuia le nei tai au. Lea tua langa o lau upo e le fwoi fua mai. E whaia le mea e te whina ngalo iai. Manuia se ai loto whina ngalo le nei tai au. Ia te ame ei lau upo lea tua. Talo lau fia wha maa ngalo le au au na e wha tau waa lea tua. Ia au le ola lava lea tua e fia tau mawhai no oe. Ia malo malo le ali e. Le po ia ti oe lau vi inga. Le wha tau waa ai o mātou tanga te Yesu. Amen, amen. Glory, glory. Woo!
wow. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Ya, elesme oyai bi ele tu hallelujah. Malu no me amen. Bi ele tu le tayao hallelujah. Fatalo fatule aingo le tu le tayao. Thank you Jesus. This wa man malo lo loto la tele Yesu Kristo. This wa fa su malie mo amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Father. Hallelujah. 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 May yale tuele ne tae au wa isi foi lamona au mai ne foi pese matango fie. Amen. Hallelujah. Ia fi tai tonu lava male mata upo ne tae au pos share for amen. Thank you Jesus. We yale ali. Amen. Thank you Father God. Hallelujah. Amen. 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 Thank you Lord. We yale tua. Tai le tuelo nangali le malona lofa. Tai mele soi fu male ola ne tai au ia le tua amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Patalofa ile ainga le tua amen. Il ngata foi leo fa ton foi nepol kalame ia le global kingdom ole sunga foi ia prensa. Hallelujah. My prensa ia malfatua male kalesia. Mamaniele tua ne tai au. Hallelujah. Patalofa foi ne tai au ia ile tai fo ile alofa tu noa to my bishop elia tamai ia alingata fo ile tu tino umone ngaluenga amen alofa tu noa ia ile ngalele ole atua ile fa pito au ngafal fatalo fa netayao fatalo fa tu fo ia iso se tu tino keriso amen hallelujah ia ekalesia ese amen. Saiti, Efakasa, Metutisi, Catolico, Waterflow Ministry, Hallelujah, Ma'aola Ministry, Worship Center, Asofitsu, Amen, Ia Olimamona, Mesako, Amen, Nasareta, ese, uma ekalesia, Mamala Aungalia Tua, Amen, Olotato Yai, To Vine, ese. Aya fa taile loto ile tuelo na ngalele malona lofa amen iyo fa pena ona tatu ya ile ni tayao ilo na ngalele malona lofa amen tai melo to se fu male ola ile ni tayao bi ile tu amen amen hallelujah. Thank you Jesus. Be alef alonga pa mele wo over malulu yeah excuse me so kama kapele amen hallelujah. Thank you Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yala la fa file mo tle ya. O male malulu ne fa itu. Amen. Hallelujah. E bokilia tu. Amen. Hallelujah. Yala ali. Amen. Yala ali fatalo fatale neita ya. Amen. E kalesia uma apuna vai esse to vine esse. Hallelujah. Lo tato au naile tu. Amen. Ya fo ya ile tu lo na lama vi inga. Matau mafaoia ilona lava biinga tumal fatau va aile au na amen hallelujah ya Taile tu nei tai au ia le tua au toe fai sopo kalame ia ona satu ua po ia New Zealand nga etu Samoa ia mo fala me tau ainga amene fala me tau le ainga isele nga le leo le tua na tau nia awala taso te Pewa ayai, fai ngofia te tala fai te toa mo tato tangata. Amen. I mea tato te mana na o tua te ia. Amen. Hallelujah. Faftai le loto I le atua maua noa e whapena na siasia tu le atunu, a siasia tu ainga, tu he foi mai. Amen. Wai fa amata e fai ngofia ele ma ai le anga iatu man tu he foi mai. Aya. Ele ma atu le ma anga le ma e fa alavelo so I fu ma bola. Amen. O fai nga le ali o le nena o langa. Amen. Ai fa tai le atu e lo na nga le tai mai. Tai atu ma tu tai mai. Amen. Ia ilona a au anga le malona a au fa aloa. Io tatu sangata. Amen. Hallelujah. O lungo pe a wole ea.
ele fai ngofie amene tautai amene o e tautai ava ai lungo le ea amene le poto male ata mai amene aya ai ale au Yehova i mea uma pela e nei le fa sole nei tai au e sila fia oe maau ele atua ele aso amene e sila fia oe ele aso e sila fia o ele atua ele aso amen vi ele atua ia fo ila ile atua na lava vi inga fa tau va ia ilana au na amene o matango fia le pese nei tai au ka fia vivi e ia amene wakale fia kango e falesia wo fia vivi ia wo ia não le lança vivi ile atua matango fia pese nga foi ia mai le tato e kalesia Peace Chapel famania le atua i nei foi au fai pese ia o upo e au mai le atua amene o mea alofa e au mai le atua e whaalau tele ai ia pesenga a wala maona vi inga amene ia vi ia le atua i mea uma ele ngata foi lea ele na ole Peace Chapel amene whaamanuia le atua i so se tāleni o whaiva o tāleni bese amen ia i alo ma whanau o le atunu o Samoa ia wala le tau mawhainga o vivi inga o le atua amene me le ta ele o tatou loto amen ese lava mea alofa le atua e tu i le tangata ma le tangata o le foi ekalesia ma le ekalesia amene ese lava ia mea alofa le atua amen ai mai mea alofa o mai tāleni ngā luea ina o tatou tangata ina ia whaalau tele ai le malo le atua amen ia le li ia toi whatalofa tani tai au maufa lofa i le anga le lei ma le alofa le atua oli lava le loto sa molo extra na po amene sa molo kava na po walu tsainga luenga ba le atua awane ia omisina le aso tai au amene ia le lava se upete au mai moa au e fa asoa le ali ia fa pena o le ase upete au mai ititi petele le tua mua lava o ai fa atot mai lo au na ia ai ngata le o se nganga o mata mai mo mai ia ete moli o ia ai o loto mo fina ngalo le mata ngo fie lolo sua malie o lau upu yo mato tangata amen ia la le tua haleluya ia masani ona ia mato upu fola le tua ia sata itas pe o mea nau te tango au mai ia no saulia toe faitau faalau tsele mai ele ngango le tua moa au amene haleluya ia no kango le share foi share mai e fefe apo o lava e la un si mato ngaluenga ia no ka saulia ka koi faitau ia no ole ia solua ia no te tango foi la ia le toe mo le tu au le tu amene la semia la ho fa mania le tu kango le avanço ia bitai mata ngofie foi ele matou mau sa matou tsala no ai esele place o loto ele atua ana nafi male pona po ele mena o tau lungo al Facebook amen o recite ele vale vai ele recitation program people call recite afana drop by ala le matango fio le upula le salamu salatu luiva to au mai la mal pesele al Peace Chapel fia unga le ma fitau le amen nala ye upuna tanga tu lunga vai atu let's fai mai e sila fia o ele atua ile so e sila fia o ele atua ile so amen hallelujah na sila fia o ele atua lo tato tua nai ole e sila fia foi ele atua le lumanai amen male so amen yo fa tsai ale le atua o place alo lo to tanga play la versa mai titile sa tango memorize le verse le male chapter le ile upo le atua mele na salamu e sela toluiva amen ia tailo foi na e sila fia mo tato ilo le ni salamu aya ai taimi e toi au mai e le atua e awa i whaatot mo ka ika amene pa pe mo mo ka ma fai kau la mau amene ai no what e se po ile sau le atua le se po itu fa manui ai ya amene so vi ele li ole plan le fa manui ya lo ka le ile ne ya so le salamu sela tol viva
matangofie le upa le atua mai ai le tasi e o le luas fun male fa o upu mo le fionga pa ia le atua e sel matangofie ai le kai me ka ngale atua mai le portion mo oi mai le portion mo amen mai le protein mo oi hallelujah ese mai ko nga protein mo oi amen fai foi wa high low protein low carb amen kung ile tu medicine ano le mo oi amen amai foi lesi fuluki le o fruits mo sa amen hallelujah pela wa malo si kele le ya bakula le me le e po la kiki ai mi ya le tu thank you Lord hallelujah kele mga ayal esir pesele amen hallelujah thank you Jesus ni ele hallelujah hallelujah ya vi ele tu ai tamo le tu fa so mai lo te mau ai fa so mai me ai tamo le aso ya mo amen ya fa la le upule o manui ya lo loto amen ele telefo inata upwe ele telefo inata upwe fam tala ile fion pa ia le tu ele se anga tonu amen ai o se me wa mai le tu mo ne aso fa mai sila fia o ile so amen hallelujah so ame uma o me o se fia ai o me o lo fa no ai o me o lo mafati ai o ni me o lo mafa wai mo le lumanai o ni me o tua na ai ala ke mafa wai le sila fia uma ele tua o ile so amen hallelujah tonu foi le sila fia o ele tua mafa se me le mo le si tangata amen hallelujah ai sila fia foi ele tua o mau na fa se me o itai ka o ele si tangata amen hallelujah família fia pa ia le tua le ile salamu salatu luiva amen família no fai upefa a olea ai lava se upu ilo ongutu amen fa autsa eu vai wa esila fia uma lava amen hallelujah e wa mai ol nei tai au wa mai ia ol nei tai au praise God e wa ni meu o yate oi amen o ani mea o ani mana tunga mani ba fa ngale nei tai au yate oi sa e ala fia mai nei tai au amen sa e ala ne ya fai lo tsalo e foi sai au tsala mai e misilo tsalo amen os momona pulo lo tso le venga tsala pisi fa fo amen yo ko sa ko fa mau la no ko le tsua amen sa ma momona wale avelo la pisi fa fo la sa le loli amen aya ai ngalo ne ofa tsai ya tsi o ele tsai au fo amen o me o mala mai ya tsa te mana tsuna tswai ile anga le yo le tsua e ngalo is tsai mi o tsa tsangatsa le alofa fa soa o le tua I'm telling the truth langa ele tsai mi lo mana tua le maluia ai ia sama se ifaya kule ali si kai mina fota amen aya fa e famile e ngalo e kai mi ngalo e ke oi nga e ala mer tsai au e sa lo fa pe mala aulo san mala aulo fine sa ngi le o nga ya ba aya e remind my island so yo tsatsu tsatsa ile me la misi ele me na ngalo ya te oil me bito silly ona taua amen so se me foi lá dali a me to mo ona mai nei tai au amen sa o walo ma tuma li sa mo o ko ke mo ese foi lá ka ki ngoma le tau e no uma ia tua ilunga le va alele i New Zealand ka wa ngai fiki ngai sa mo e o le ilo inga pole mewa o suir fa alongo lo tatino amen o malo lo mai ngal wenga amen o fa no fa ple atua alo fa mai etsia o le olo malanga sa mo le i fa mo sho mato ai awa ese ala ta fa alongo ya taita le atua alo fa mai o ne e fa mai na lo au nei lungo nei valele amen o fa alongo atua sa wale mai amen wa ti nga me alo ulu tulo alu ato alo taitule left side sa maloka chest pain radiator ka ikuwe loka papa atua alu ifo maloka epigastric pain ona la lo te mafau ole tau si soifua e tupuloni langona fapea
e vave ana o popole ona o le fatu. Amen. Tasi mafau le fatu. Amen. Pe ai foi ni a unga va pena ia te o wala ngona lo popole ona wa o le o mea ia na o ina ia o mea a o salangona lo ia vave no ta halu le fale mai ba ai se fo mai a o mea nei wo la ngona ina lu le va alele wo fa lu o atu sa wa le vai wo ese ale vai o lo tatino famile o pole tu a o le ai lava se me lo ta ta sala tu e si la fia so la leka ke le kau kala kule tu nga kai binga walwa a o si la fia ia lo tanga amen pe fo ne so si la fia o ele tu ai le so si la fia o ele tu ai le ne yaso amen ele pe e batuni o fa matsalanga fo ile le o malanga sa fa le tu o lo walu le malanga so ai alo fa mai wa ese alo fa alo mo ya te a wala ngona la lo mai wala ngona lo vai lo sino ele fa pe fe ka fio la ko ka lu fa le lo ka ai ke u fa le tonu ka i kai lu va le me fa pe na ai o te tali tonu ya te o lo wa tua fa i va venga o le tua fa malolo amene o le tua fo mai sili fa malolo mai o le tua Allah fa mai te o la kulea walu o first time for ile waka alu ila i va ai transit na ifiti te le leo akwa ma o itato va ai o sa mo amen ia ile mata mo fia fo ile ka ke maka solo tonu ile mole ai se wa ese lo sala ngona alu aku fo ile alu ka isa mo wa kiri ngo vai wa tile no vai e matua matele o ma se o lua matele o ma se o tama amen e la me wo mai la ka ma fau se o lua ma se o tama a le atua le a mo la le o tai loa fa tai le o le atua e si la fia ia lo tangata e si la fia ia lo 5 minuti e si la fia ia o te au i Samoa e si la fia ia le e ke le o ki aku i lunga vale amen ai o ma fau tama. Is it because of change? Ile tau changes ile tau. Ni me fa pena o changes ile biological watch o lokatino wa fo lokalo aleka kele o te tsainga wenga amen. Pe ona swinga fa pena o ma fa wai ai esele le o le tu o la tala mo le se uso e no tau ulwa le o le fafo ma fa me se uso filo ai fia le ata ma o ko ta vale o ia ma se tu ngane fa ku ai fa pale mai ese ala fa alongo amen o mo sa lo ma amen le ma ngai yo se me o le sa se fa mo ai fa pale mai mo sa lo mo vai alo ki o ostanga sa ele mai ke le foi le ma lo sia avec les soins lo fa mai ilo ia ile sa bo ma to foi mai ele ma se me tupu amen ele é pa wala le me te fa lo ina chest pain back pain headache amen fatigue lethargic amen o fa ko como le calma lo que sa mai ole malulu ale ai ma na yo sa mo la esa vili ma na ya o te fa tai le tua i wa ko foi mai alo ia fa malo longa le tua amen ko sa wale yo mele ko foi si fa le tua amen fa le tua tai ya que a tai o le fa salaka ika se ka malo lo la ikiki o ele ko la longa la singa mai sa mo amen ai sa wa na ba ya so le mo men se mi ya ke mi pe au mai le mai fa kule tua sa ka la mo ale ma wo ma lo si amen porque eu vou levar o sabu amen hallelujah a fa tai le tua si la fia io tato tangata me le tua na si la fia ia poema o ile so si la fia ia oema o ataiao amen so fa tai le tua lo na le la mona la vale oli walu le te fainga luenga na po va le tua awane o bisi le so ataiao a vai nei o por kalame o lo tala ngona ia o le malosi mai tatela ngona fo i blessings ale atua i lungo o lo tatangata blessings ale le malosi o mea uma pa pena amen
So if aftai ila le loto I le tua. Amen. Aftai upola na fionga pa ia. Hallelujah. Wa pese pese ale nei tai ai pese ngai ale Peace Chapel. Fa mai na sila fia. Amen. Yo luma mo tua. Sa esi o si oina yo luma mo tua. Amen. Na tusi fo amen. Mai kusi le tua o ma o le aso, male aso. O nei la tai au. Amen. E wi le kele ke upu e fa matala le fia pa ia le tua salamo le sala tolu viva. Aula oloto oli le tua pese le nei pese ma avatua oloto fa tai le tua tama fa tai e te sila fia ina o le nei aso. Wa umana tunga wani o mai vainga wani o malo sianga le tua e te sila fia o le ali o le tasila le o malo sianga. Amen. My strength au ina na ofa asoi le upa le tua bele pese fa asoi na le pese au pese nei. Amen. Ma joina kuilungo tato pokala. E mai ale malosi mai le tua. Amen. Mai le tua si ma fa fonga mata mo fie. Moa o malo ainga. Amen. Moa o te tono nga luenga le tua. Amen. Hallelujah. Olela o te fie fa aftai le tua ilo na le lei. Ma bela na upu. Yeo vai wa esu e mai ya te au. Amen. Hallelujah. Wa sila fia lava. Amen. Hallelujah. O lava wa sila fia lo no foi lalo. Ma lo tu la ilunga. Wa sila fia mama mai. O umana natu. Amen. O la no foi le nei tai au tono lo ainga. O yese meu sapotu vale ai le manava. E yese meu fa alu fesasi ai lo ma fa. O lo sila fia o tamai le nei tai au. O lo sila fia o tamai le nei tai au. Amen. Mala au yai ya te ia. Ai tatele I mala au te foi. O lo sila fia la veia o le nei tai au. Ai ala fia fa fonga mai tama po le sta mala au te ia tama. Si o le ki ngala o loko ya ila ukama. Amen. Le ka penga le le o mato fali. Sama lo fa mai. E ka kele ibala awa ko la ino le nei me sama le ika loko ila kakama. Amen. A foi fe le fia ma oli lo kaloko. Amen. Pe fe no fa ya tino ora fa ngaluenga. Ai o mai nei upu mata ngo fia o mata ile Facebook. Amen. Le reciting e tamati pana langio o mau le fia pa ia le atua. Wa mai ia le oli. Mai le oli ya te. Amen. Ai ngata fo ile o le pese le a mai drop mai le pese le ale Peace Chapel. Amen. Mai na sila fia. Amen. Yo uluma mo tua. Na tusi foi. Amen. O mea umo lo vola le tua. O lo o yo au. Amen. O lo o ya te oi. Amen. Sila fia fo ile tua ta oli nei tai ama na mai fa tai le tua ngalu e ngai la fa malo longa nei fa na wo lo mato ngalu e ai. O le file mu. Amen. Ai le ngata ile o le oli. Awa o fale o lo ngalu e ai pe tai tolu tai fata mai se nga o ia le po. Amen. E isi fale e tai me kai lua e staff. Amen. Ale tele a po o ka ikala ka kiuke. Amen. Ia a po ile ngo e kai me nga yo ye la mo me le anga pe afa pe vai a kuma o e me fa pe na ai tsua o le mamalo le tsua. E sila fia o le tsua. Amen. E sila fia o le tsua le so. Amen. E sila fia o le atua ilo fa mua ina o lana fio. E sila fia o le atua mau ilo ta anganga atu ya te ia. Le fa tala e o ta ngata. O lona pa ia malona mamalu. Ina ia sitia i te mi uma. Amen. Hallelujah. E ano ai au na le atua e tono ana fionga pa ia. Amen. E mawhai ona ofa apea atu. Sila fia ele atuai. Amen. No ai tangata e tato te whaita wina au mai ele malo si anga yo tato tangata e oli ma mua le atua. Amen. Hallelujah. E memu hana ia aya sila fia ele atua e whanau mai a te ia sea te tangata toa mo lana ngā luenga. Amen. Na sila fia ele atua
Sila fia ele atua lana au no tavita. O se tangata tau malosi. Mo ia malona finangalo. Amen. Ai le ngata ile na tau wina taua. Amen. Mo le nungo le atua. Na sila fia fo ele atua ele o ia na te faia le malu. Mo le atua. Amen. Famai le atua ele o oe. O lo wa tali. O so lau whanau. Na te faia le malu. E sila fia ele atua. Amen. So sila fia la ele atua au le nei tae au. Le oli o loto. O ke sau kusa pe le lava upo e whaasoa ila na fia pa ia. Alo ke lo sila fia ele atua lo oli. Ma lo fia ya te ia le nei tae au. Ona olo nanga le le whaasoa mua ma lo ainga. Ona ole malosi whaafowita. Amen. Ona ole nei tae au forwa ya au mai a moa au. Ole ala leo lo oli ya te ia. Ato na whapena ole nei tae au. Tono lo ainga. Wa fia va ya te sho tolua ma se whanau. Wa foi fala velame o lo ainga wa sila fia o ele atua. Sila fia ele atua e batia te oe le lima afe tala. Sila fia ele atua e batia te oe da ole fase lau tala. Amen. Sila fia ele atua o nisi o lo au ainga na to te fa atoa ina lea mea. Sila fia ele atua. Amen. O lau tama ya. E mawalunga mamata mai ona mafau ngai lea onga. E sila fia fo ia lea tua o lau tama e mo o mia lea. E mo o mia le pisoa soani iai a wana mea onga. Amen. O nai mea na o te whaafitai e lea tua ni yaso. Amen. Te whaafitai lea tua. E se matanga o fia o au. E moni ai le i whaia tua lawa se upu. Amen. Mai lo mutu lea tua. Sewa e sila fia lava. Amen. E se le matanga o fia. Mai ua e si o mai o utua a toa mo uluma. Wa e whae e mai fo ilo a ao i lunga ya te a. Le mawhara whana nao le tua pe no whamatala te a o tō lo malanga o te whalongo ina mo mai. Ale a ao leo le atua na ula kona ina lana whaamalo o lunga. Amen. Le a ao leo le atua na ia ta itai malavea ai au makoe wha fo i mai au. Amen. Uma le fa mo mo sho mato ai ga mo te toe fo i mai ile anga le o lana fio le nei la tai mia mo le malo siga al vela kupu ka lo faxio ai ga pale me bale ke le nga fe au mai be me le anga ka ba ko ka anu sa mo ale la ko ka le se fe au fa mo ya ya kimu foi sa mo nga kai mi fa pale me ke pala ai ke fa for kimu amen mi ale atua o be uma sila fia ale atua o tato tangata a vai fe ele atua le poto ya te tato fa foi ele a mea malea amen mi ale ali sila fia foi ele atua lau fa asoa amen o le taimi mo yai o le taimi le motu amen hallelujah sila fia ele atua o tato tangata wa e sila fia ele atua pe la abili le longa uso e mai sa kupe amen la abilia le uso le malu pe yesa na tupe you know le o langa fa pena amen e sila fia le atua o tato tangata amen pe mai na sila fia na te si o yo luma mautua amen pe mai o le poto la le o le atua o le poto le e silio na faingata ya te amen ma vai le ata mai ma le tamau ai o le poto ma walungo le atua le e whainga kaya ka uanga nga whaise nga whaingi ka lai le poto ma le mata i sawo le atua amen hallelujah ai sea e whawhiwhengo kako whakango whi kritika ku le ata mai mawa e ma le poto o le na whaia o tatu tangata amen bau o le ata te whaape atu le atua whawhitai e te sila fia o i lea so e te sila fia lo uso i lea so Samawa e sila fia o matou tangata i le nei aso amen aya ai tato te talo i lea tua i o tato i loa o tato waso e vai kai me vai no te talo i lea tua fatama a fait sila fia le mea lea e kupo i sa bebesi po se tolua a tama fa mo fa i loa mai pa fa e kupo se bebesi ma o le mea lea please ia fa ilo mai ese ia avoid avoid ele
se be tupu. Amen. Tato te whapena, tato te wala awhapena I le tutama. Sina mai le mea lea pe kupo se pisa pe pe se bebe singa pongi pomu a komika. Amen. Tama aya alofa mai, whapale mai, whailoa mai, whaatonu mai pola mea whai le mea lea. Amen. Bi ia le li. So ola ta ita whapetai nai le tua le ne yaso. Whapetai umpola na fionga pa ia. Ele ngata po ile te le loa ina lava e se ta se asia lo fale ile aso me le aso. Aya ai sila pia oe le atua. Ia, simi sa oe ale fale o le malu. Amen. E ke laku mau ai lau koko sa moe oe ale malu. Amen. Be ke alu oe ale malu. E ke laku lau whaakali mai le malu. Fai se lua shea I lo le lei ma lo mata ngofi. Amen. Oe ai. Be whaapea fo I le malu. Sa oe alu ia ai. Amen. Ale avis te ufungala au mai alu le ia pai ma la fai. Kai laku la ia ola wei le upu I o te tuina I oe. E fai tofa a soa. Amen. So tala no ai lo le lei ma lo mata ngofi. Amen. Tio le kaiminga ia ka ika. Amen. O te whaatai o te whaato nuala o tama I lungo lau ai. Amen. Ai ese me te whaalonga me lo tina o tau tala mention fua se tangata. Ia e whai mai lo tina. Mam, nga wea kau kala fua ia ai mai. So e whapena ka toi se o tau lua. Ai ese me te whaalonga mai e whaale tonu lo tau tala. Whai loa mai. Ai e whase me whaale tonu lo tau tala. Ia mai ma la whai. Ma whai whaona o soso ani atu. O nei mea na tato te whaptai e le atua. Sila fia le atua o tato tangata. O tato tangwa whai e. Implement le upua le atua I o tato tangata. Ina I o tato wola ai. O tato whaia mea o lo fina ngalo ai le atua mo tato tangata. Mo lo tato le lei. Amen. Mo lo tato le lei. Ia ma ia. Au mai upu le fionga pa ia le atua. It puts into actions. Amen. Ina ia tui I se whainga e whaia. Ia. Awa e tei me whai tau le malu. Ai leo tango whaatino. Amen. Aia. Ai whautai le tua. Na te sila fia o I le aso. Amen. Na te sila fia nei. Na ia sila fia wana nafi. Na te sila fia lo luma nai. Amen. Whautai le tua. Whautai tamai a upu. Whai mai la o le poto lea ma le matai sau leo le tua. E whainga tai le tangata o na ia vai ina. Amen. Ai sea. Ia ele o ai au le atua. O te pe o ke kama po e tofo lo poso matautia. Amen. Aleluia. O au o le mea na e whaia. Amen. So vi ia le atua. Na whai me whai upe lima. Whai pe ono. O le poto le sili o na whainga tanga. Ia te au. Ua mawalunga. O te le mawhaia. Amen. Oh, thank you, Jesus. Ai au ofinga makwele atua le poto ia te o e mawalunga e mawae. Amen. E mama ai atu tangata o le lalo langi. Ma tangata ia te oe. Mea oka kai maka ukia le aka mai. Kai maka ukia le whaonga ina e le atua. Ai sea le poko leo le atua. Le poto fo I leo le atua ta te le mawhaia e whainga taa. Pea whaonga e le atua se tama vale. E whaamai nai mea mapoto. Ma mea matautia. Amen. Moe wa aila ka kohi ai. I le mata ngofie. Ma le sili ese o le atua. Amen. Fe me o te alo e whea. Ai loa nganga mai loa o yele pese. O whea lea ka so lai lea nganga o le atua. Amen. E loa e le atua e sila fia le atua le pouli uli. O le malama. O mana tuna tunga. Le atua o whea o te sola iai. O whea o te alo iai. Amen. O yate o e upo le ola moa. O lo e sila fia lava. Le malu le nei aso. Amen. Hallelujah. Tamai o te alo e whea. Ai loa nganga. O te sola e whea. Ai o luma. A whai o te alo wa eile langi. O iai lava oe. A whai o te whafola sa o moenga I se oli. Whahauta o iai lava oe. Amen. A whai te whaia moa au apa au o le tai au. Ma o nofo I le tulu ingo le sami.
E tai mai ia te au I lea lama mea. E lo a au. Amen. E ta ofi mai foi. Ia te au lo a au tau matau. Amen. A whai o te whape atu. E ufitia lava au I le pōli uli. O na whai leo o le pō ma malama lama. E si o mia ai au. A wā le pōli uli. E le pōli uli lava lea ia te oe. E malama lama le pō e peo le au. Amen. Hallelujah. E o ka se manga yo o le atu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. E malama le pō e peo le au I le atua. A wasa ia te oe o umana tunatu. Na e ufi ia te au. I le manava o lo tina. Amen. O te vivi ia tu ia te oe a wana e whaia. Amen. E ala ai o na matautia maofo tele ai. O mea na e whaia. O mea mamana ia. O oe e mamana oe. E mamana au. Aisia. E mamana I tātou. E mamana mamamalu le atua. Ai alang kale mamana. E alang kale mamalu. O tā ua lava ia. Amen. Mi ia le li. You know, just reading Bible verses. Ai mako isa wale atua e whaamanuhi ia te oe maa au. Amen. So sorry pe ale lava upo e whaamatala ai. But you know, le kemi lo ke whai tawai. A e la ngona e la kaloko le mantango fie. Male mamalo le tuela yang na upu. Amen. Hallelujah. A whaifu e la unga e whaafia ngai ngai re tele o taimine upu. E ese fo I le toi abatu e le atua. O se si pa I fo I a te oe. Pea e whai kau lava oe. Amen. Hallelujah. E peifu I la ngai kai au. E peifu I la nei tai au. Whai tau atu le afi o pa I a le atua. You know, I can feel it le matango fio le atua e ala yana upu. Amen. Hallelujah. Fa meo ke vivi I aku I ke oe. Le anga oe nga e whaia. E ofo ai lo loto. I mea wa e whaia. Amen. Fa meo mea fo I na e whaia. O mea mamana ia. Just be glad of yourself. Be happy of yourself and myself. O ka ua o mea mamana le atua. Amen. O ta ua mamana. E mamana. Pea whaamana ina. Mai lea. Mai lea nganga o le atua. Mai wa aila. O ka ua. O ka ua. O ka maka mamana. Amen. E mana lau tatalo. E mana lau tautala. E mana lau kupula. O lau sila ma lau aisea. Ka kei loa mea uma pea o te whaatanga. Lea fia mai o lea tua ia te itawa. Lea sila fia o lea tua I lea so. Sila fia ha o lea tua I lea so. Pea ta whaatanga ina le mamana o lana fio. Wha mamana atili ai o ta ua whaiva. Amene. I lana ngā luenga. Wha mamana atili ai o ta whaiva. Amene. Hallelujah. Mo ta nafa, mo ta tiute. Ina ia manu malo, ina se nganga. Ona, o oi ma. Amene. Me whai atu tai meo whano. O whaptai le atua, o stangata whatau waa. Stangata whiatau ma whai mo le atua. Ai whaptai whai le atua, lona whai loa me nei tai au. O oi ma au. O mea mamana I ta au, o mea mo whai ai le atua. E mamana. Amene. Hallelujah. E mana, mamana lau whetalai, ma lau tautala. Ai sea, speak life. E avatoi le olo le atua. O lau ma ai, ma lau sila. Ke iloa aku le anga I mai ale fili. Ke iloa ai, o le mea le mea la ave e la o kama I oe join le au whaili. Ave la o kama I o fontatalo. Ave la o wakari I o le whaikau ngā kuspa ia. You know, e mamana. Amen. Ai sea, na whameo ta ua o mea na whaia le atua o mea mamana. Amen. O le tātau tala o mea uma e mamana. Ai sea. Whatanga le mana o le anganga pa ia o le atua. E sila fia o le atua. E sila fia o le atua. E fo I te mea lape la tau tala. E lape la ova ai.
e lape o mana tunatunga mo mafafonga ai sea wo o le vala au i le atua o ia na faia o yo le atua mamana o a o le me mamana fo ina ia faia amene hallelujah o le atua vi ia o le nei tai au ai va ai la e o fo yo ka loko i le matautia ma le matangofi o le atua i lona faia oi ma lona faia o au fa mai e le i lilo lau tino ia te oi ina ua faia au i le mea lilo ina ua saunia au i mea loloto i le lalolangi amen ue ma ai la o ka ukia le whaingo i ka mai leo ka ue le atua amen ka keilo mea loloko amen ala mea loloko ia pia koe ke wa ai ta ma sau lau wa ai ia o i loa atu le sau o le fili amen langa iai me anga i mai o le wha apea ka ua o mea le lei aia o mea wha le tonu amen le atua pai lo mo au le pe le papa le samiro la wa ai e mama le atua amen fa mai le atua ya Jeremia ba ai o pe ke lo akle la au la ba ai le pe ke lo me ye Jeremia le se katsi amen fa mai le atua ngala mo le lo ba ai amen e ai ba ai le no o le atua amen o le ta ba ai lo ta ai o la ba ai le ta fa na ta so fa na o lau tama e fi manga o ai o malong ka mai e momoli ia ma to e piki ia sa fia e ma ke o ai o over ai wa ile me fo wi lo watali mo le manga ai anu wa ai anu lon tama ala au mai le tu lo lotso ya ku sho tolu o ke lo le la a e alu e ke le out of the car e va ai ngai e ku kongo le a onga ai lo le lo watali a o walu atu uia o ke laa o me kongo ki kilo umaia i tono le a onga atu ua ka ke alu ako i fafo ma ka mai ke le a onga o kai fiu fa akali ka mai kichi e loa le la na fefe maro na mata ua lu atu lon tina o te va ai ma o fele ma mau Jaira e kastia le Jaira vai le kepa e keke e fefe ai se a langa foi le au mele tu le poto foi le vacration solo le sias a e alu tau ma fai e alu mea nai ala ina fai mai fai ngalo watali ila ngai la koe kufongo fai kongol ka amale ai ke alu eva ai po a mai anga fesili il fai a onga ile aso a mai kongo le a onga e a mai le a miu po le a foi le a ka mai male poko kakfanga wai a le a nga miu puli me fa pena i tono a onga sila fia o ile atua yo ta mana tuna tunga ma mea au mai e ai ai nei ta fa nau le nei o langa wa masa sau amen no wat sali ila tu ai 7 and one le assembly o tele ia lisa mo ai one what fa wa mai le fa le itso si pule amen fa ilo me le pule na le fia si vai ta mai tia 7 ma le ia 8 awala to ta ko fia ia vape o fa malolo ini si tamai ti mama ai le poto ngai va tuele tu mama nai lau va ai mama nai lau tau sala amen o lau fa alongo e lo se mea o te va ai le atali e fa le tonu o te fa tonu sasa ya te ia tu ilalo ai se o le tato walo lo fa nei tato fa nau ma nei tai me la itsi o le o lama yo la to tupu ai o la to va ai nga nurture lava o la to wole e tato o la to matua ile faa o la tanga le atua amen awa tu fo ia awa onga e influence isi kamaka mai si tamaiti atonu fo ia influence mai le si kamai kiki onga o se me ala tatali ita tele o lo atu aya sila fia o ele atua sila fia o ele atua ma o tabana onga o lo tabana na o tua ile aso male aso awana ya tatu fana amen vi ile li ele mata mo fio o pole fio pa ia le atua i titi foi me yo ke loa ini me fo yo lo plesa kwai o ele atua e ale nei upu mata mo fie amen hallelujah ale me ala ia va mena sila fia o ele atua amen ya ma was so time it's no for ma eto e fai tau ele nei upu ia vi ia le atua ele umo amen au me mo mai le atua e fa so aso ia vi ia le ali ai se ato to tsangata ai fa ato to ele to ta mo fai ngale nei tai au
Ya lai le mana o lona lava nganga pa ia. Ia fa ala tsele lana upu mo oi moa. Te toe no fo ia wia mo toe fai tau mo toe mata. Ina nei lava upu. Amene. Ile ta mau ai nga fa ale nganga o le tua. Ia o te mo obia. Ia fa pena o fa so mai lana upu fa mani le so mo ne yaso. Ne nei va yaso. Ia ia lona nga le o tato sangata. Sila fia oe le tua le so. Na sila fia fo ia o le tua. Amin na sila fia e o tato tua nai. Au lo sila fia e ia oe ma o le so. Na te sila fia fo i lo talu manai. Amen. Fe e a tau iai. E a fe te sola iai ma o walu iai. E a o lo sila fia e le tua oe. Lo lu manai. Ma lo tua nai. O ana nafi. Ma le so e alua. E sila fia i ta ua e le ali. Pamanu ia le tua nei tae au. Lava singa uma. O no pia iai. Ia iai le anga le leia le tua mua au muli au o ia. Pamanu ia le ala malo ma le masi ofo. Le pale mia ma le kapeneta se tata watu no. Matanga aluenga ese yo na pulenga ese. Hallelujah ia iai le anga le leia le tua. Nei whanau te tono a onga. Ia iai le anga le leia le tua. Pamanu ia le tua I au na te tono lea whatawhai taulanga ma lea whatawhai taulanga I tono sa moa atoa. Aluma le mana, aluma le awhi lana upu. Amene. Awana I whaafia tangata. Ai ia whaafia ina le atua. Hallelujah. Ya awa o male ai. Lana upu. Hallelujah. I so se taimi. Amene. Whamanuia ta mama tinama tutua. I te tono a inga. O le whaima o le tausi a inga. Ia enai a inga. Enai o tātou a inga. O lo lato fai le faiva o le fatu ainga. Whamanuia le atua. O e anga ile sani, o e anga ile mau. Ia awala ma tausinga. Whapena na kama mea uma I le mana o le toto keriso. Sau le ea, sau le manimo. Le sami ma le lau ele. Ia iai le anga le leo le atua. Whamanuia Israelu. Kamai le atua se whamanuia ia Israelu. E whamanuia iai. Au se whamalaya ilona nuu. Ia e o ele to sao le tua. Amen. Pamaria le tua ia tu no uma lalangi. Ngate fo ileo au te talo uma I so se tafa. Ia iai le manuia le tua. Ia lo come le tua le nei tai au. Mo oe moa. E sila fia oe le tua. Sila fia o le tua le nei aso. Fo ia te ialo na lava vi inga. Sa mama wa lunga lo vi inga. Sa mafa mangalo le se upo sasi le nei tai au. Le tua fa mangalo mai au. Au oe le tua lo wanganga pa ia. Fa alau tsele a ayo loto fina ngalo. Lau upu fola. Ia ona o Yesu wala twai. Le tala le nei tai au. Amen. Amen. God bless you all. Hallelujah. Woo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Yet to God be the glory forever and ever. Amen and amen. God bless you all. Hallelujah. Thank you, Jesus.